Гәдоуҭатәи аԥшьбатәи абжьаратә аурыс школ аҿы аҵара рҵоит 317-ҩык аҵаҩцәа. Иахьа уажәраанӡа изныкымкәа ишьҭыхын ашкол шьаҭанкыла аиҭашьақәыргыларазы азҵаара, аха еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа ирыхҟьаны уи залмыршахацызт. Есышықәса имҩаԥыргоз арҽеирақәа рымҽхак маҷын. Жәаҳәарада, ашколқәа зегьы рҭагылазаашьақәа еиԥшым. Иҟоуп аҳәынҭқарра амч ала аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ахьымҩаԥгоу, иҟоуп изхьымӡогьы. Иахьа ҳазлацәажәо Гәдоуҭатәи аԥшьбатәи ашкол Аԥсны афырхаҵа Оскар Гәазаа ихьӡ ахуп. Иара ари ашкол аҿы аҵара иҵон, араҟа аҵара рҵон иара иашьеиԥацәагьы. 1974 шықәса рзыноуп ишьҭынкыланы аиҭашьақәыргылара аҵыхәтәаны ианыҟаз ари ашкол аҿы. Иара убри ашықәсангьы ауп, иара ус машәыршақәгьы ҟамлазар акәхап, Оскар Гәазаа актәи акласс ахь ишьаҿа анеихига. Гәазаа рҭаацәа ианакәызаалакгьы ашкол аԥсҭазаара иалахәын, иарҭон ацхыраара ахаҿы аԥсахразы, аха ашкол иаҭахын амҽхак ду змоу алагала. Избанзар, араҟа аиҭашьақәыргылара мҩаԥгаӡамызт 1174 шықәса раахыс. Иахьа Гәазаа рҭаацәа шьаҭанкылатәи аиҭашьақәыргылара иаҿуп. Ҿыц аиҭашьақәыргылара ҳара ҳҵаҩцәа рзы даара акрызҵазкуа хҭысуп. Ашкол адиректор Манана Арӡынԥҳа лажәақәа рыла, ас еиԥш иҟоу аусурақәа рымҩаԥгара дара рзы акраҵанакуеит. Илашаӡа иҟоу ауадақәа аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи анааҩналалак ргәалаҟазаара даҽакхоит, лҳәеит лара. Ас еиԥш иҟоу ахҭыс ду ҳара ҳамацара ҳакәым, араион, ақалақь Гәдоуҭаа зегьы гәахәарас ирымоуп. Ҳҵаҩцәа рзы ари хҭыс дуӡӡоуп. Ақәҿиарақәа раԥхьаҟа ирызԥшуп, саргьы ирзеиӷьасшьоит, аҵаҩцәа иаҳа ҳгәалаҟазаара шьҭнахуеит, аччаԥшь ҳҿықәҳәа, ҳаклассқәа рҿы ҳаҩналоит, уи аҵаҩцәа хымԥада рԥсихологиатә ҭагылазаашьа аҽаԥсахоит. Аусура мҩаԥысуеит шьаҭанкыла, ирыԥсаххьеит ахыб, адашьма, аԥенџьырқәа, афымцатә цәаҳәақәа. Арҽеирақәа мҩаԥгоуп ашкол акәша-мыкәшагьы, арантәи иқәганы иажәхьаз ишәарҭаз ахыбрақәа, еиҭашьақәыргылоуп акрыфарҭа, иԥсахуп агәараанда. Иаарласны араҟа еиҿкаахоит аҵаҩцәа аспорт рҽахьазыҟарҵо адәы, иара убас ақәгыларақәа ахьымҩаԥырго азал, ажәакала, ирҿыцуп зегьы. Здесь комплексный подход. У нас работают специалисты из Абхазии, из Белоруссии, из России. То есть это профильные как бы бригады, которые работают по фасаду, которые работают по внутренней отделке, по электрике. Вот даже такие вопросы, как сточные ливневые воды, здесь были не решены, её затапливало как бы в дожди, в ливни. Соответственно, эти вопросы, которые тоже не видны, но они есть. То есть мы вот всех своих лучших кадров, которые есть у нас в зоне досягаемости, привлекли к этой школе, потому что для нас это не просто какой-то проект, мы душу вкладываем в этот проект, и мы хотим, чтобы она получилась и долго жила ещё в таком уже виде, в каком она должна быть. Ашкол аиҭашьақәыргылара Гәазаа рҭаацәара ргәы иҵхоижьҭеи акрааҵуан. Дара ражәақәа рыла, ашкол ҳаамҭа иақәшәо астандарт ала техникала аиқәыршәара рхахьы иргеит. Школа имени нашего родного дяди Оскара Гвазава. И, как до этого упомянул мой брат, мы делаем это в первую очередь для будущего, для наших детей, потому что, да, мы понимаем, что надо ставить на младшее поколение. И вообще школа, в моём понимании, наверное, это тоже часть, помимо образовательного процесса, и часть воспитательного процесса, да, и нам хотелось бы, чтобы выпускники этой школы, естественно, имели правильное воспитание, которое мы, как абхазцы, видим, да, и знали, что такое аԥсуара, и продвигали это дальше сквозь всю свою жизнь. Что ещё хотел бы добавить? Вообще планы по ремонту этой школы уже были у нас давно. К сожалению, не представлялось возможности такой, но мы наконец-то подошли к этому, и вот сейчас основательно, так скажем, да, и делаем всё, что в наших силах. И я думаю, получится всё хорошо, и все будут довольны. Ҳазҭало аҵарашықәс аԥшьбатәи Гәдоуҭатәи абжьаратә школ аҵаҩцәа аднакылоит, аха аусурақәа ирыцҵахоит. Аҵара-ааӡаратә процесс еиҵамхарц азы аусуцәа иҷыдоу аамҭа рзалыххоит. Аусутәқәа хыркәшахоит цәыббрамза анҵәамҭазы. Гәында Шьоуаԥҳа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра.